Brahma Colony kati bang. Pini audio viral tet pu. Lasi pini ne vang nangkoklo press athengno. Alam kethan ta ave. Lasi monit pini pon nangkisik nangkisik aman ne nangkethan nangkoklo pini anke. Hem isi alam, pini aso polo ke polo ke nangketlo. Itum chiri ke aso ke chokong lo monit. Pemena anpen kethan alam ta ave. Hem isi alam. Family alam. Di isuman ita kechok itu, kita di sungki jibon sungki mo hem isi pusi, apa, audio ta recorded pusi chini ne, lagi nona alam ta lagi bosa aphrang alam apa. Amatsi kila pula pudi olo ne, already police case ta kita melo ne, FIR ta kita melo. Ako latang ne, kechok chik isuman do, kita chini, chingki bom, chingki bom lo, alangli CEM sir men kali lo, puson lo ne, lasi ne methang kam si biya ta chana men lo CEM sir masa. Lasi kru biya kan berda ko ne, biya kan lo pini. Lasi nanglitum ta ington iknon lo pini, test lo pini. Lasi kita inut soal lo, kachuklem binong kali ne ta. Lasi kumane angkong lo pula pula pulo ne arsi ketok kan ne langka chipi alo, lasi nangtum hala ta puli kam det tabe. A story di hana si bola ko. Lasi ne Karbi Anglong arat pen request lo je, komat komat ne men enta ne thur ne photo nangkipi, komat nangkipi pedak do chini dulu. Lasi ne ta inut soal lo kena ko ne image alam do, ne future alam do, ne career alam do. Mati ne ta legal help channel ko ne ta. Ne pun sitame ka viral atum an ke delete etha, ke chimpu etha, chini chini lo. Mati ne ta legal help channel ko ne ta. Okay, kita do. Ne photo pini la ta post ada social media lo. Lasi la kechok chik ma chik alam pinta matha chak ne mati. Lasi lason ma kanai di piti dan lo. Ini pahina men tu hai. Non ta. Ne lamkai chipi ada pita la tuma ko ne. Ne men ne kur sok nang lap nang post pilap. Ne kali future ne career nang chodi. Ekta audio recording ajoine ke nangli aphan nang character judge nangli mati. Bang character assessment kuli nangli mati. Lagi le bile kopi na video nang sidu nang lo taho. La bang nang sudah me isi sikar ji. Ta ekta lam ta ching chak chak ke hala an. Mane nang kusit nangli nang. Komo nangli tu FIR ke launch tu kong, bang komen han thai na. Ai sini lam klar kusit tong ta dia lo. Mane lamhoi pidam lo ma la nangliphan social media along, mane FB along post atum aphan. Mane labang ne non si pidam po. Non si pidam. Non si pidam. Ame nang mokha ke dolo ne. Sitame lamhoi abang pivek po. Pivek po. Oh, pivek po. Ni, si question lason. Ta MLA ta kali lang ma si. MAC si dola. Hem isi alam ko kechingki. Nangli ta please kami. Hem isi alam thang atheng lo ta. Kala laso audio ke viral, nangli komat aphan si akoi pin tu ma? Do inut Brihan Nursery pu. La along sa phone ta dokok, laso phone along che-record ta pu chini ne. Alam abang ke. Ne arju hala, lam kar ketok lo kali, tok na tok pon lap lo, tok tok pon lap lo. Laso abang pu. Ne bong aphone si chingki, ne phone kali. La ta chini ne dali ke alang aphone si dak lo, ne bong abang ke phone pin chini lo, alang pin chini lo, laso phone. Ike non 2 bosor kisi alang ke, lason ajo. Komat aphan atum kipine koson ne anta amen dolo he, komat aphan si kipine ke. Alang FIR pi man tana. Pidam melo. Pidam melo di. Thana lo, situ lo nangtum thana lo inquiry kori dam kami. Ne FIR ta pidam. Te nangli non la social media ke tarbong thana nangli lamhoi ke kasisi dolo pusi pu lang bang pu bang kam dolo sen amen nangli non biar lo pak panti. Ne non hadi alangtum aphan ke di, nangtum atum di request he. Jongsi alanglitum post bom la, ako kepost lang ako ta chi-delete le lang pulote, ne bang legal help enang kok pu, alam abang ke. Lasi ne pini arsi lang pu. Alangtum jongsi post bom lang, aphrang ako ta chi-delete le pulote, amen nang mokha ta nelong dolap le he. Ne bang pidam nang kok pu. Ne kali career alam tu mati di. Suar lo kata lang ta kechok jamu ne lata, ne already ne FIR launch ta lo. Case ke thana along si dolo, bang police investigate kori po. Lasi ingke arsi 15 arni, Karbi Anglong World Women Forum ahin pen ta. Neliphan chini kiba dokok, lasi latum aphan ta ne lamkar chipilo pini. Ne pen thang alam ta bi pusli. Lamkar chipilo, lasi pini pen pini ahin pen ke lason mo arsi lason ako ke longlelo. Ne ta lam pin jit ke boleh lo sitame ne clarification ke la. Lasi nephan ta non ake angjinso tha, ne ta inso arlo. Lam pin ta nangpusit nangne, alam chini pin pen ke. Lo ke lasi. Nangne pathan ke la ke la. আপোনালোকেও গম পাইছে, on 15 audio এটা ভাইৰেল হৈছিলে, সেইটো কাৰণে মই আজি আহিব লগীয়া হৈ গ'ল। পাব্লিকবিলাকে মোক এতিয়া ইমান মানে, ইমান মই হেৰাছমেণ্ট পাইছোঁ এতিয়া। যে কিছুমান মানে মোৰ নাম, মোৰ টাইটেল, মোৰ ফটো চটো দি ফুৰিছে ছ'চিয়েল মিডিয়াত। কথাটো একো নাই, ঘৰৰ কথা। ভিনিৰ লগত অলপমান ধেমালি কৰিলোঁ সেইটো। কিন্তু এতিয়া কথাটো ক'ত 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 গৈ পাই গ'ল। সেইটো কাৰণে মই এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল মিডিয়াৰ ওচৰত। আৰু মই যদি তাত কিবা কথা কোৱা যদি কোৱা নাই, মই চবক মই চৰি খুজিছোঁ। কিন্তু কথাটো একো নাই, সেইটোৱে জাষ্ট ধেমালি ধেমালিতে কৈ পালোঁ কিবা কিবি, সেইটোৱে আৰু। আৰু মই CM ছাৰকো মই চৰি ক'ম, কেলে কথা কথাতে তাৰ নামো ওলাই গ'ল, CM ছাৰৰ নামো ওলাই গ'ল। মই পাৰ্চনেলি গৈও মই চৰি খুজিলোঁ। এতিয়া থ্ৰু মিডিয়া মই এতিয়া আকৌ চৰি খুজিছোঁ ছাৰকো, খুজিছোঁ ছাৰে মাফ কৰিব। আৰু সেইটোৱে এতিয়া কথাটো মই অলৰেডি FIRটো দিলোঁ, আপোনালোকে থানাত গৈ এনকুৱাৰী কৰিব পাৰে, মই FIR দিলোঁ। আৰু এতিয়া আজি আহিবলগীয়া হৈ গ'ল। সেইদিনা ৱমেন ফৰামৰ পিনৰ পৰাও কিবা এটা কথা আহিছিলে সেইদিনা মিডিয়াত। সেইটো কাৰণে এইটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবৰ কাৰণেও মই আহিছোঁ, কথাটো একো নাই। আৰু এতিয়া যোনে যোনে মোৰ ফটো, মোৰ নামবিলাক ভাইৰেল কৰি আছে, মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সিহঁতে এতিয়া ডিলিট কৰি দিয়ক, নহ'লে ৰিমুভ কৰি দিয়ক। মই এজনী ছোৱালী মানুহ, মোৰো ইমেজ আছে, তো মই মে বি কালি মই লিগেল হেল্প ল'ব পাৰিব লাগিব, হ'ব লাগে, মানে ল'বলগীয়া হ'ব পাৰে মই কালি। লিগেল হেল্প মানে মই FIR দিব পাৰিম। কিন্তু যোনে যোনে ভাইৰেল কৰিছিলে, সেইটো এগেইনষ্টত মই FIR দিম, আপোনালোকে গৈ থানাত চেক কৰিব পাৰে। মই এইটোৱে ক'ম। আচ্ছা, এইটো কোনে ভাইৰেল কৰিছে আপোনাৰ মতে? অডিঅ' যাৰ ওচৰতে আছিলে অডিঅ'টো, তাৰ নামটো বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ? বৃহৎ নাৰ্জাৰী। বৃহৎ নাৰ্জাৰী। অ। আৰু তাৰ ফ্ৰেণ্ডে কৈছিলে যে সি কিবা অডিঅ'টো দিছিলে লংচদাৰ টিমুঙক। লংচদাৰ টিমুং। টিমুং। আচ্ছা, কিয় কৰিলে তেওঁ এই, মানে, আপোনাৰ ফোনত আপুনি কথা পাতিছিলে নে কাৰ ফোনত কথা মোৰ পাতিছিলে? ফোন নহয়, ভণ্টিৰ ফোন হয়। অ, আৰু এইটো এতিয়া কথাও নহয়, 2 বছৰৰ আগৰ কথা। মই লিখিত মই অলৰেডি দিলোৱে মই এইদিনা জিলাধীশৰ ওচৰত। আপোনাৰ ভণ্টিৰ ফোনৰ কথাটো নাৰ্জাৰী কেনেকুৱা পালে? ভণ্টিটো নাৰ্জাৰীৰ বয়ফ্ৰেণ্ড হয়। অ। অ, নাৰ্জাৰীয়ে মানে ভণ্টিৰ বয়ফ্ৰেণ্ড? তাৰপিছতে আৰু তাৰ ফোন বেয়া হৈ গ'ল, ভণ্টিয়ে তাৰ পুৰণা ফোনটো দি দিলে এই নাৰ্জাৰীক। আৰু এইটো অডিঅ' ৰেকৰ্ডিংটো তাত থাকি গ'ল। এইটো 2 বছৰ পুৰণা কথা, এতিয়া নহয়। সেইটোৱে মই এইটো চবক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, কাৰ্য